Керчектен де бойле бір пек мераклы видео. Мен пек бегендім. Эбет, мен сечтім, оның үшін бегендім. Эльбетте. Бойле бір ойле чок инсан бір видеода, бір ойында, бойле бір пек дүлбер флешмоб, пек яхшы веті жүрбелі ойыншылар ойнадылар. Эбет. Ве менім жесіне бізім халқымызда да бұ қадар гүзел ойнағанлар тапылыр. Ве біз олардың адларыны гүз білеміз. Юксек сесілі сесілендірмеге азырмыз. Бүгін іште бойлы инсанлардан бірі бізім студиямызда. Келіңіз бұ шақысынен яқынжа таныш олайық. Емініміз бұ малымат сізлерге де мираклы олар. Келіңіз бері бер сейретейік бұ мираклы бір қыз ақында Левханым. Халқымыз арасында енді белле олған Қырым татар халқ ойынларының мүклісі. Дайма тебесің бағышламы қайсевген яш ойынжы. Мерьем ханым, татласе садлы қалқыра телевизион конкурсының жүри азасы. Қырым татар милли ойын түгерегінің реберы. Чешет турк фестивалерінің кешкілячісі оларақ таныла. Өмірде мақсаткер атик вечесюр олмаға тұрыша. Бұнаси қыз осы етіні милли ойынларсыз тасавур етіп оламай. Телебелерінен бірабер мәдениетімізге ісе қошып, оны бұтын дүниеға танытмаға арс әте. Келечекке чок үміт бақылап, юректен інана. Яшне сіліміз мұтлыққа әскі ойын әдетлерімізні дәугреніп, милли тарсыда ойнайчақ. Сағыл Гүлізар достым, гүзел тәпсілятлы аңлаттын студиямызда Мерьем ханым Қадырова. Селам алейкум, қызлар. Алейкум селам. Алейкум селам. Мұна мен шымды сізге бақтым. Пек зев қалдым, пек қуландым, пек әгілендім. Машала, сізге айтмаға істейм. Оқадар харизматик, гүзел алып бар жылар бар екен. Сіз ойлай айтасыз, санки бізні көрдіңіз. Біз сізі сереттік шынды. Мен өзімні көрдім чоқтан. Сізні чоқ көрмеген әсіп олмай. Ама шымды керчекен әгілендім. Ве сіз бөлі бір суал бердіңіз. Сабақтан не апаға керек күн гүзел олсын, деп? Мен де бал чухырақ программасыны бақмаға керек. Доғыры, іште реклама дегіл. Біз бұл меттіні әвелден бермеген едіқ. Ойлай ма? Доғыры. Чоқ сағылыңыз, чоқ сағылыңыз. Ама Гүлізар менен разы олыр. Дады бұйық бақт бұзым үшін бұғын бұл сізіңіз тұяңызда қаршылап, сөбет етмеген. Дәвет еткеніңіз, чоқ сағылыңыз. Сіз чоқтан мені дәвет еткеніңіз, ама қысмет бір тәк бүгін олды. Не айет келдім. Сіз чоқ межгүлсіңіз. Әлбетті. Не үшін межгүлсіңіз, ненен оғырашасыңыз. Іште бұл бүгінгі программымыздың мевзусы. Мерьем ханым, ненен оғырашасыңыз. Не үшін іште білеміз, ойынжы оларақ танылсыңыз біздің халқымызда. Не үшін ойынжы олдыңыз. Іште бұл арзуна әмелге кетіремеге кім ярдым етті? Әр вақыт осы әл келемағы. Ама әр вақыт жевап бермек үшін насыл? Емен берілмейім, бүлмейім. Не үшін ойыншы олдым сұрадыңыз. Ойынларыны севем. Халқ ойынларыны да чоқ севем. Классик ойынларыны пек севем. Халқ ойынларыны не үшін севем сұрасаныз. Чүнкі халқ ойынларда халқының бұтын характері көріне. Бұзым халқымызның характерінің мен пек севем. Оның үшін Қырым татар халық ойынлары айрыжа менің ән севген ойынлары. Әлбетті. Я сіз мұна балалықтан ойыншы олмаға арс етедіңіз. Еда енді сон бойле бір не етпейді алды? Білесіз, мен анам айта, бір яшында екенде, еда бір яшында олмаған біле. Мен өле бір ойнайдым екен, әлеріні өле япқан едім. Қартанам әр вақыт айтайды, о
қыз ойыншы олажақ. Ве бойным пек ұзын әді. Ойлем? Балерина олажақ. Айта әдер. Ондан сон бұл конымыз қапатылды. Ич о конуда лафет мендік. Ондан сон 8 яшында анам істейді мен ойын. Ой, менім қызым ойнасын деп, Джимили ансамбльге берді мені. Ве ондан башлады іште. Іште Джимили ансамбльнен берабер сізің іште ойын аятыңыз башланды. Башланды, ве чоқтан чоқ йыллар девам етті. Ве оле тұшынем, Джимили ханым де мана бұ халқ ойынларының севгісіне ашлады. Севгісіне ашлады. Оның үшін чоқ мемнуным. Ве білес, оле бір балалықта, 10 яшында, бекім 9 яшында, оле бір қыз анкетлер барыды. Анда суалер язайдылер, ве іште архадашларға, достларға береді. Мен о анкетіні Джимиле іште олған іш япқан ерде, залда таптым бір құтыда білмейм. Іште бұрысы жойды о анкетаны. Мен озымнан да таптым. Ве 10 яшында оле бір суалге кім олмаға істейсіңіз? Джевабым? Анчи-банчи? Ойнжейді. Мен оны білмейдім керчектен. Бір банкир дегі іште экономика. Ойнжи. Ойнжи. Асында боле джиди қарар 15 яшында бердім. Не үшін бердім? 15 яшында Джимиле ансамбліні мен ташладым, башқа кетмедім. Чүнкі бір жиди бір профессиянен оғыраша жан дедім өзіме. Сон ярым ел бөлі юрдым, дедім, йоқ, ойынсыз менім аятым олмаджақ, ойыннен бағылы мұтлаға олмалы, дедім. Сізмен сізден разым, чоқ ұсылары іште Гүлзарда ойынларын оғыраша. Машалла. Демек, мен бақыңыз не қадар бақытлым бүгін, екі ойыншы арасында. Іште чоқ ұсы инсанлар бөлі айталар, бұр стереотип мүне білмейм, ошек мүне. Чүнкі чоқ ұсы инсанлар бөлі түшіне санке ойынлар бұ жиди дегіл. Садаче ойынлар дегіл, ұмумен несі, режиссерлық олсын, операторлық олсын, яне бұ жиди дегіл оғырашып оламасын бұрыс. Іште яда қырымда іште сенің кележегін олмаз. Ләкен мен бұл мен да разы дегілім. Чүнке оле дегілдір. Іште сіз шымды ойынларын оғырашмаған олсаңыз. Яда біздің режиссерларымыз шымды бізлеріні көстермеген олсалар, сон біздің меденіетіміз насылың кешаф етір? Оле бір суал, оле мүй? Мерем ханым. Әбет, доғыр. Доғыр түшінесіз. Сіз шымды бұл меденіетіміздің инкешаф етмек үшін атта башқа мемлекетке кеттіңіз. Іште деккілеріне ашламақ үшін үште бұндаки ватанны бірақып ана бабаның мені сақықлашы башқа ерге кеттіңіз. Не ерге кеттіңіз? Не үшін? Бөле башлайым. Білесіңіз, бізім Қырымда мен ве ағам менім ода ойнай. О Қырым ансамблінің ойыншысы Азиз Қадыров. Бұ сонен бірабер мұнда да бұр тогерек башладық ве девам етеміз 3-й ел. Ве оның о іш япмақ үшін бірінші фікірі Әділе Меметовның әді, Яшылар Шурасының. Біз шынды девам етеміз. Балачықлар группасына әчтіқ. Яшылар үшін, студенттер үшін Қырым татар халқ ойынлары, балачықлар үшін халқ ойынлары, бұтын халқ ойынлары. Мұнда девам етеміз. Бұрды мені дәвет әткенлер бізім Анкарадаки диаспораға, Түркиеге. Анда йоқ демеге оламадым, кеттім, чүнкі керчектен бір мерақлы іш тәкліп әтлер мана. Анда да диаспорада Қырым татарларға бізім культурамызны көстермек, ашлатмақ, ойнатмақ, яшатмақ менің вазифем. Маша, сон анда кетәлебелер өзіне насыл алып бара? Олар ақында не айта білесіңіз? Олар... Істеп келелер ма? Олар істейлер ма? Олар чоқ істейлер. Ве чоқ олмаса да, бұ аз то керекіміз бұйық севгейлі, ве бұйық істекілі келелер анда. Она да чоқ мемнуным. Ве базы бөле суалер келемаға Қырымда. Айталар,
сіз Түркі... Бұл пек қолай бұр іш дегіл, чүнкі әдейі сен доғырайтын, анадан, бабадан, инсан не қадар бұйық олса, ананың ве бабаның янында олмаса, о зор бұр, қиын бұр шей. Оның үшін о қолай дегіл. Ама мерақлы іш, оның қапата ве анда балабан бұр айле бар менде, о да бұр гүзел бұр шей. Ве базы бұр мұнда сұрайлар, не үшін сен Түргеге кеттін. Қырымда бізге бөле істезатлы инсанлар керек. Ве Қырымда да өз мәдениетімізні көтірмек керексіңіз. Шылар, геншілер айтала. Ама о доғыры дегіл менімде, чүнкі анда да бұзың культурамызны яшатмақ ве көстірмек о доғыры. Ве біз оны япмаға керекміз. Ве чок инсанлар бұны япмақ үшін йоқ. Ишти ве сон суал бойле олачах, сіз татлесес конкурсының журисы азасы таныласыз, біз сізні көрген едік, ишти біздің серілеріміз де бұны біле. Ишти насыл бір холес ачықара білесіңіз? Бұ конкурс ақында ве сіз ве татлесес десек, бұ екі сөзіні бағласақ. Бұ әбе пек ұзын бір жауап олачақ, ләкін қысқадан айтсақ. Қысқадан айтсам, мен кенінде мен яны бір ішке ачық олам әр вақыт, мен яны іштеріні япмаға пек севем, ве татлысез ярышмасы, о бір тарафтан пек яқшы бір іш, пек мерақлы бір іш, ама оның башқа тарафы да бар, о зор. Қиын іш, чүнкі базы бір балаларға білесіз, йоқ айтмаға керекміз, ве о пек зор, ве о ішінден баланы бір яра япамыз білем, ама әркезге шымда айтмаға істем, нерге айтайым. Сөйтшініз, іште бұл, мақыныз не қадар камера бар? Сіз бірінші келе кечмесеніз. Екінші келе бұле кешмесіңіз, девам әтініз. Чүнкі базы бір инсанлар үшін ярышма, о, насыл айтайым, бір имтян мұ? Йоқ, терс. Ярышма, мен меселі бір ярышмада бірінші ер қазанмадым үш бір вақыт, ама шынды, насыл айтайым, аятыма разыым, аятым пек... мерақлы вепек іш чоқ менде. Оның үшін ярышма осон ноқта дегіл мұтлақа девам әтініз, кечмесеніз да, кечсеніз да, ама бірінші ер қазанмасаныз да девам әтініз мұтлақа. Ве пек бұл аятымның ән бұр, насы айтайым, бұр іш, соныңки бұр іш тұшын меніз сақын. Оле айтайым. Мен сізден разым үште бөле бір жиді ноқтада біз Гүлізарінен берабер. Шыны да қайтмеге естейміз ке, чоқ сағы оңыз. Керчіктен де мәдениетімізге пек бұйық бір іс қошасыз. Аллах сіздің бұтың еларыңызна ашысын. Сағы оңыз. Керчіктен де чоқ-чоқ сағы оңыз. Бұл ебір пек мерекалы мәліматлар бізлер үшін бердіңіз. Ве сіздің ішлеріңізде дайымы мұвафықиетлер тілейміз. Ве дады юксек дәрежелерге ирішіңіз. Чоқ сағыңыз. Біз ісі Түрге кетшерек рубрикасынен бізің программамызны екілімеге істейміз, достылар. Келеджек афта кенеде айны тарзыда девам етежеміз. Сіз ісі, достылар, бізден айрылманыз Ләле телеканалы үлі олыңыз. Келеджек афта біз мұтлық көрешіжекміз. Біз үлі олыңыз.